الحمد لله الذي أنار العالم بميلاد سيد الأكرمين حبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang saya muliakan Bapak Kapolsek Kecamatan Belawa, Bapak Kepala Desa Ongkoe yang saya muliakan, alena gurutta, pimpinan Pondok Pesantren Darul As'adiyah Ongkoe, Kecamatan Belawa yang saya cintai, imam masjid dan juga imam Desa Ongkoe yang saya muliakan, panitia Masjid Istiqamah Ongkoe yang saya muliakan, dan panitia peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan terkhusus kepada seluruh guru saya yang sempat hadir pada malam yang sangat berbahagia ini. Saya merasa sangat berbahagia dan sangat bergembira. Makkeda magai engkangekku iyewe wennie tottong riolota maneng adalah merupakan kebahagiaan tersendiri bagi saya. Mitta-itta memeng naro mattajeng-tajeng natelepongi Pak Haji Iqbal. Makkeda depanna tu molo maccerama ko masigi Ongkoe. Saya sementara perjalanan pergi maulid di dua tempat, di Labotto, Kecamatan Cenrana, kemudian terus ke Kota Bone waktu itu. Engka telepon nattama makkeda, "Furennuki idi sinasa lao ko engka kesempatan." Makkeda, "Insya Allah." Seandainya tidak ada kesempatan, ipassa-passa cedde engka kesempatan. Kenapa? Karena memang saya datang ke Ongko ini, saya merasa kembali ke kampung sendiri. Meskipun sengka macawe moro Ongko ero, tapi saya punya kesan yang sangat luar biasa yang tidak akan mungkin saya bisa lupakan sampai saya naulle kapang lettuka mate, de nengka ngerra, de nengka lupai iyewe kampong iyewe. Makkeda magai, saya terbentuk pada awal mulanya di sini. Iyaro riolo wettukku makkapala ko bulu'e. Yase. Ungerrangi ro ko yale sepedana Fang Haji Sellang kasi. Sepeda ero matanre. Sepeda jongga ke asenna ro, sepeda. Maggande berre, pura toni bosi, mafica lalengnge. Cedde bawa tassala lese banna, buakki nono galungnge. Maggande berre, maderi to tattuppa bale, furena nasi Ibu Hadiati. Luar biasa perjuangan saya dengan teman-teman, dengan Ustaz Hamzah dulu waktu menghafal di sini luar biasa. Setiap minggu mesti messuki mala bekal, massoppo berre ke bolana Fang Haji Hali. Nappa iyaro kajunna balena Ibu Hadiati nasui. Itu yang saya ingat sekali, iyaro ko tattuppai, filleki seddi asrama. De'ga isseng yanre. Dan alhamdulillah, kami beberapa orang waktu itu melakukan perjuangan jihad luar biasa. Saya, teman saya yang seangkatan itu ada sudah di Qatar, namanya Muhammad Yusuf, yang menjadi imam di Qatar. Bayangkan, tau pole Sulawesi lo menjadi imam di Qatar. Itu adalah alumni dari sini. Ngerai ro ko to menre massoppo berre, leppaki kedaranna Fang Haji Sellang mala lemo kapase, makkenre kaluku. Sininna engka koro lise dare'na ro yala maneng. Dan juga mohon maaf, engka tomatoakku kira-kira koe, iyaro mabbiringi dare'na menre ke lalengnge, menre ongkoe ro, menre bulu e yase, kira-kira engka nafura yala kalukunna maddenne. Yanrei, engka tona kira-kira jampunna, paona, dan lain sebagainya, atau mungkin palla'na pura ireddu, nappa itiwi menre iyala anu. Saudara. Aga saudara, pallempa, mallempa berre, mallempa kaju, dan lain sebagainya. Saya mohon maaf, tahalalakeki kasi maneng. De tu nahalala yanre narekko de tahalalakeki, de namabbarakka. Alhamdulillah, setelah saya khatam akko bulu'e 30 juz, saya kembali ke Ongko di sini, tinggal di rumahnya Fang Haji Sellang kasi, karena saya sekolah di sini di depan. Makanya itu saya adalah alumni As'adiyah nomor 5 Ongkoe tahun 97. Saya alumni dari sini. Ternyata Pak Desa juga alumni di sini juga tahun 96. Berarti alena yoloi. Sitaung temme'na nappaka temme iya tahun 97. Alhamdulillah. Iyaro barakkana sikola agamae. Saya kemudian di tempat ini bolak-balik antara sekolah dengan bola Fang Haji Sellang. Itulah yang saya lakukan adalah murajaah di sini, melakukan iulang, ioling-oling afalae, idarasa afalae. Alhamdulillah, banyak sekali orang tua saya di sini. Iyaro ko makkeda gurutta Ustaz Amrullah, siapa yang mau turun ke Ongko ambil bekal, mau, Pak, kabitaki penre limae, makkeda iya, Pak. Makkeda magi nasaba messoki ko tamaki Ongkoe. Magi to messo, lepani bolana Fang Haji Sellang manre. Nappa to lepa si Fang Haji Ahli manre. Ibu Pung Haji Sakaria, nappa jokka si bolana Pak Samsir, bolana Hamsah lo manre ko, wika telluki manre nappa madde, ikappa. Menonton tomi film India, TPI, TV film India. Waktu itu. Jadi aku temu Ustaz Sise, we, kanja nappa sedding. Magi nasaba menonton-nonton siki. Refreshing buka mai ko bulu de gaga ita-ita. De gaga makkunrai koro. Tumelo mita-ita gaga de gaga. Iya nana monro ko, alhamdulillah, setiap hari banyak perempuan di mega. Tapi ingat, ini para penghafal ya. Maka itu pangulu kita main Syafi'i. Al-ilmu nurun wa nurullahi la yu'ta li'asi. Ilmu itu adalah cahaya. Na iya tajangnge de nattama ri tau madurakae. Pangulutta Imam Syafi'i pura rasakangngi, makkeda aga narasakang? Pura siseng ero tudang-tudangngi ko lego-legona, takko engka makkunrai lalo ko yolona, yolona bolana. Kebetulan miri angingnge gangkanna menre'i ro'na ko bitina. Pangulutta Syafi'i natangnga-tangngi ro biti futero. Weh, kanja poto bitina tauwe. Alusu fa, fute fa. Gangkanna wettu ri furana ro lona mangolongi afala'na ko gurunna yasengnge Waqi, Waqi. Wettunna nangolo bacana, masele gurunna makkeda, "Magi napammu mappakkotu? Magi ro nappanna kacau de naulle patterrui afala'na." Padahal ero Imam Syafi'i adalah seorang penghafal yang luar biasa, agi-agi natangnga nafala maneng. Bahkan dalam sejarahnya, manaqibnya Imam Syafi'i itu dikatakan, ero Imam Syafi'i narekko agi-agi natuju matanna tama maneng ko otakna nafala maneng. Sehingga narekko mabbaca bo, musti tutu pasiwali. Nasaba ko natangnga maneng tappa langsung sidudulu maneng tama ero afala'e ko otakna. Akko loi fasae, sininna bicaranna te ko fasae naulle mapala maneng makkeda aga nafoto ko fasae mappammula ele lettu araweng. Iyaro tarenna otakna fangulutta Imam Syafi'i, siseng bawang fura kacau de naulle patterrui afala'na wettunna fura mita biti. Jadi bahaya ladde tu biti e. Apalagi ko bitina makkunrai e. Apalagi ko yase-asenna cedde biti e. Gangkanna nabaca, nabaca, de naulle patterrui. Engkadani lalenna syairnya, "Syakautu ila Waqi'in su'a hifzi fa arsyadani ila tarkil ma'asi." Mallaporo ko lao ri gurukku itellai Waqi, makkeda magiro namakko afalakku e, de naulle matterru, kacau. Fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Nafodaka gurukku makkeda tettangi dosae. Ufikkiriki naseng makkeda agaro dosaku. De to seddi gaga, nappa dengarang makkeda iyaro fale onna ele'na, engka biti alusu fute utangnga-tangnga, akko engka fale dosaku, kira-kira iyanaro solangiwi afalakku. Jadi sebenarnya nanakku saya sampaikan kepada anak penghafal ini, iyatu na akko mega dosa, tattutu iya atina mau maga berarti mubacai, bacai, bacai. Kira-kira de naulle tama afala'e. Kira-kira itu nala dasar. gurutta Ustaz Amrullah, makkeda to tama si memang mabbulu makkale supaya de' na mega ladde naita anana'e. Akko mega naita anana'e, mamata tagganggu ya falakna. Kira-kira mappakoro kapang. Iya. Tapi di mana pun kita berada, Nak, insya Allah kalau bisa tahan cobaan-cobaan itu, godaan itu, namo ko kotae, kalau bisa di Makassar banyak saya penghafal, di Jakarta banyak penghafal, di mana kota-kota besar banyak penghafal, tergantung sesungguhnya dari kita. Nah, saya sengaja sampaikan ini sebagai mukaddimah saya kepada anak saya penghafal, karena itu tadi, al-ilmu nurun, itu adalah tajang. Na de' nulle tama tajangnge narekko madorakai atie, narekko mega natanga anu sala-salang matae, narekko mega nafikkiriki anu masala-sala utae, apalagi narekko tamani ku atie, mancajiwi rota ri lalenna atie, de' nulle tama tajangnge, de' nulle tama paddissengengnge. Makanya saya sangat bersyukur tinggal di sini dulu, tinggal di bulu'e, nasaba alhamdulillah, mungkin karena kita digembleng di dalam, de' gaga tanga. Iyapa sitomita makkunrai, narekko engka tama Ibu Nahdia tiwirki anre. Dengan beberapa temannya, ada Bahria dan sebagainya di sini yang biasa masuk tama bulu'e kasi tiwirki nanre, luar biasa. Nappa itu mabela mupi di tama lalo, wih, liwe'ni rennue, maka de' manyameng siki, messo siki, dan lain sebagainya. Alhamdulillah. Makanya saya katakan, alhamdulillah, saya mulai terbentuk di sini karena saya mulai menjadi penghafal Al-Quran dari sini. Pengembangannya itu adalah nanti di Sengkang dan juga di perguruan yang lain. Yang jelasnya, saya rasakan bahwa iye barakka'na ongkoe luar biasa. Barakka'na masigitta iyewe luar biasa. Barakka'na pesantrenta luar biasa. Sekarang ini orang cenderung lebih banyak ingin memasukkan anaknya di pesantren, makkeda magai. Pada makkita manenni matanna tau makkeda, iyaro fale narekko ifattama nane ke pesantrengnge, luar biasa, de' narogi tauwe. Nasaba manessai makkeda engka najagaiwi akhlakna anatta, engka najagaiwi nennia jampangiwi ampe kedona anatta, nennia engka najampangiwi sempajanna anatta, tania didi manrasa-rasa ko bolae. Alhamdulillah. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang pertama. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wettunna ritampu ke pangulutta Aminah, indo'na, takkappoi pangulutta Jibrilu, makkutana, "Aminah, mafeddiko ga tampu e tu tampumu?" Makkeda pangulutta Aminah, "De' sise-sise iga urasakangngi, de' sengaleku mattampu, de' gaga gejala-gejala." Makkeda pangulutta Jibrilu, "Hamalti bi sayyidi hadhil ummah khatamin nabiyyin." Ufadakko naseng Aminah, sitongeng-tongenna tu iko, iko natu tampu'i nabinna iyewe umma'e, nabi paccappurengnge. Itulah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wettunna genne'ni tampuna Nabitta, ijajianni pangulutta Aminah. Engka sitakkappo iyaro Jibrilu makkeda, "E Aminah, mapeddikko ga wettummu ja memmana?" Makkeda, "De' sise-sise gaga urasakang peddi." Gangkanna iyaro pappagurunna pangulutta Jibrilu, "Aminah, loko memmana matu baca iwe." Aga nabaca? "U'idzuhu bil wahidil ahad min syarri kulli hasidin." Wello alinrungi ri Puang Allah Ta'ala iwe anak melo e jaji, min syarri, fole ri faffejana sininna tau engkae lasa atinna, sininna tau feddi atiwe. Oleh karena itu, Bu, narekko eloki memmana na de naelo masessa beneta memmana, insya Allah, pappagurunna pangulutta Aminah dari Jibril, tabaca gare ewe. U'izuhu. Apa lai, Budi? Apa lai? U'izuhu bil wahidi min syarri kulli hasidin. U'izuhu bil wahidi min syarri kulli hasidin. Termasuk idi bapak e. Tapa apa lai ewe? Nappa idi baca-bacangengngi tau mattamputta, wijatta ga, beneta ga, tau laingnge ga, insya Allah barakka'na iwe, tette itu masessa isengnge tau memmana, naiyakke insya Allah ripassalama ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanae fakena Pangulutta Aminah wettunna melo najajiang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narampe to Pangulutta Aminah wettukku naseng memmana engka tajang messu pole ri katawakku. Iyaro tajangnge wenniero tassanra ri sininna lebo'na tanae. Gangkanna sininna Yahudie, sininna rupa tau wettuero makkita maneng makkeda tajang pole tega iyaro. De gaga missengngi makkeda tajang pole tega, sangadinna Yahudie missengngi makkeda engkana tanra-tanranna, jajini nabi paccappurengnge. Magi nissengngi Yahudie, nasaba engka taroki ri lalenna kitta'na makkeda engka tu matu tanra-tanra mappakkoewe, engka tajang messu. Narekko jajiwi nabi paccappurengnge, ternyata orang-orang Yahudi pada malam itu menyaksikan semua itu. Gangkanna riero Yahudi nasaba de nasetuju narekko fole Quraisy-e nabi paccappureng, iyapa nasetuju nafoji narekko fole ri kaum Yahudi mancaji nabi paccappureng. Gangkanna ele-ero lo sappai makkutana manre ri liso kampongnge makkeda, "Engkaga tajang muita onna onnie?" Sininna tau natanaiye makkeda manengngi, "Degaga tajang uita." Padahal manessa makkeda sininna tau ero makkita maneng ri tajangngero. Salah satu hikmah Allah, batena Puang Allah Ta'ala jagaiwi surona, iyanaritu napatakkalupa manengngi sininna tau mitai tajangnge wettuero, wettunna makkutana Yahudi makkeda, "Engkaga mita tajang?" Nasaba melo makkutana makkeda, "Niga jaji onniro?" Aga katana melo impunoi iyaro anak jajie, nasaba de nasitujuiwi narekko tennia fole ri golonganna mancaji nabi paccappureng. Tapi alhamdulillah, pamasena Puang Allah Ta'ala, ifatakkalupa maneng sininna tau itanai makkeda engkaga tajang muita, iya maneng makkeda degaga. Apa bennengngi makkeda engka tajang muita, akkutana makkeda tajang pole tega, pasti dia tahu arahnya makkeda pole koro bolana Aminah. Bennengngi nase makkeda pole bolana Aminah, Yahudie pasti jokkai koro gerebei nennia male lapong anak-anak naunoi. Iya tone fura kajajiang wettunna ijaji Pangulutta Nabi Musa alaihissalam. Waktu itu ifanniffiwi Fir'aun makkeda engka tu matu anak-anak, engka tau melo urane naseng melo solangi akkarungemmu, solangi kekuasaanmu. Mimpinya itu lalu kemudian kebijakan pemerintah Fir'aun mengatakan, sininna anak urane jajie musti yuno maneng, sangadinna de iune narekko jaji makkunrai. Ternyata engka anak iya lituturi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala jaji urane, iyalirengngi ri Sungai Nil, iselo'i Nil, dan ternyata yang menemukan anak itu adalah Fir'aun sendiri sibawa benena. Melo'ni Fir'aun makkeda, "Iyana kapang melo solangika matu e." Makkeda benena, "Aja kasi'na anak, dega sala-salanna itu e. Tennia fada narekko iyala maneng iyaro, asa ayyanfa'ana au nattakhizahu walada." Iyala bawanni tu anak-anak ero, iyala ana'i. Masa narekko iyala ana'i lo solang-solangiki, tidak mungkin alena lo solangiki. Setuju lakkainna Fir'aun. Gangkanna makkeda, "Iyalani fale." Dialah yang mengambil bayi yang hanyut di Sungai Nil itu yang bernama Musa, dan kemudian dia pelihara dalam istana. Hampir sama kejadiannya wettunna jaji Pangulutta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yahudi melo maneng punoi sininna tau jajie, nasaba engka tajang iyaro wennie, naekiya de gaga to marengngerang makkedae engka memeng tajang onna wennie. Itulah carana Puang Allah Ta'ala jagaiwi surona, calon surona. Magi ijajiangngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Engka narampe lalenna hadis qudsi makkeda, "Laulaka, laulaka ma khalaqtul aflaka." Bennengngi tennia iko Muhammad, de ufancajiwi sininna alangnge. Jadi, sitongeng-tongenna tu Pangulutta Muhammad sallallahu, narampe lalenna barasanjie makkeda, "Iye Muhammad, pammulangngi ri hakikie, paccappurengngi ri lahirengnge." Nasaba bennengngi de ipancaji Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de igaga Pangulutta Nabi Adam. Makanya pura herang Pangulutta Nabi Adam, nasaba di atas itu di langit, taroki la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, degaga puang isompa sangadinna Puang Allah Ta'ala, Muhammad surona Puang Allah Ta'ala, here pangulutta Nabi Adam, maka niga riaseng Muhammad? Menurut sesana tau panritata makkeda, iyanaro nassabari La Muhammad naipancaji ko iko dang sininna rupa toi munrinna ro. Jadi, nama Rasulullah itu memang jauh sebelum lahir, bahkan depa bajang ipancaji pangulutta Nabi Adam alaihissalam, engka memenni taroki asenna Nabitta Muhammad siddonrangi sibawa asenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, sungguh beruntung kita nasaba engkaki mancaji umma'na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degaga barani-barani mancaji melo mabbere syafaat lao ri umma'na sangadinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Degaga nabi maddioloiwi barani mabbere syafaat lao ri umma'na sangadinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabitta nappai jajiang mancajini pammase. Tanranna mancaji pammase narampe denre paddesa. Makkedai, wettunna ro ijajiang Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ancuru toi pasuka gajae Abraha. Ubaca-baca ri lalenna Al-Khasais Al-Kubra, kitta nakarangnge pangulutta Imam As-Suyuti, juz 3 halaman 108 dan 109. Makkeda koro, iyaro Muhammad sallallahu alaihi wasallam wettunna ijajiang, stop. Sininna rupa tauwe, sininna olokolo'e, sininna tanae, langi pitung langka'e, tana pitung lanti'e, iya manenna sininna alangnge mario rennu manengngi. Makkeda magi, nasaba jajiwi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda magani mario rennu maneng iyaro, nasaba dega goddi passalamai alangnge sangadinna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." De iutusukko Muhammad, de ilantikko Muhammad, sangadinna supaya mancajiko pammase ri sininna alangnge. Makanya, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narampe pangulutta As-Suyuti. Salah satu keistimewaanna idi umma'na Muhammad, nigi-nigi pura mite Nabitta, rigau engkana mateppe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti salama'i. Itella toi sahaba. Akko makkedani tauwe sahaba'na Nabitta, berarti pasti to salama iyatu. Makkeda tau panritata, aga itella sahaba? Itellai sahaba iyanaritu naitai Nabitta rigau engkana mateppe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, namuni tamabelami. De nengka siame-ame sibawa Nabitta, de nengka nasiruntu langsung Nabitta, de nengka namajjama tangang Nabitta, de to nengka nasipabbicara Nabitta, naita mabelami Nabitta makkeda iya surona Puang Allah Ta'ala, mateppe lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Menurut tau panritata, itellai sahaba asenna. Akko itellani sahaba asenna, berarti tau salama. Iyaro sahaba'e rupa tau miga bawang mancaji sahaba'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narampe toi As-Suyuti makkeda, termasuk mancaji sahabat ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah tennia rupa tau bawang, naekia bangsa jingnge. Apa iyatu jingnge sitongeng-tongenna agamana agama selleng muto. Nabinna Nabi Muhammad muto. Kitta'na Akorang muto. Makanya bisa dibaca dalam surah Al-Jin. Mangaji Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka toi madduppungeng malaika'e mengkalingai, maggurui Akorangnge pole Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya juga, makanya tau panritata, bangsa jingnge engka mita Nabitta wettuero, juga termasuk sahabatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat yang menyaksikan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam termasuk mancaji sahabatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini dikatakan dalam kitab Fathul Bari yang dikarang oleh Ibnu Hajar Al-Asqalani, juz 11. Jadi tennero falai bawang rufa tau sahabatna Nabitta, namo jingnge aga sahabatna maneng Nabitta, namo malaika'e sahabatna maneng. Akko de'na sahaba mancaji pammase. Engka riwayat rampe makkeda, makkeda Nabitta, seddi wettu matu engka seddi kelompok mammusu, cia paja melo siuno-uno. Gangkanna engka makkutana, "Hal fikum man sahiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Engka ga fu sahabatna Nabitta ko selesai jumu tu mennang? Uppanna mette makkeda engka, tappa mennang iro tau mammusue. Akan datang lagi kemudian, engka ga sahabatna, sahabatna surona Puang Allah Ta'ala kutu. Tappa engka mette makkeda engka, langsung juga dimenangkan dalam peperangan. Nappa dalam Nabi mengatakan, dalam satu masa juga nantinya akan muncul satu zaman, engka simusu, nappa engka makkutana, engka ga sahabatna tau nere massahaba, sahabatna surona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala? Makkeda engka, maka itu pun juga diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikennani haddese'na Nabitta pura rampe makkeda, "Tuba liman ra'ani wa amana bi." Ufaffaha tau mitengnga namateppe lao ria. Makanya orang yang pernah melihat Rasulullah, namo gemme'na mi naita, namo ulunna mi bawang naita, de naita seluruh watakkale de naitai, neke fura naita tabbaja Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka dia adalah sahabat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nappa makkeda si Nabitta lalenna haddesera makkeda, "Tsumma tuba, tsumma tuba, tsumma tuba." Wekka tellu nafakkoli Nabitta, lebbi fi ufe'na. Ufeffaha, ufeffaha. Wekka tellu nafakkoli Nabitta, "Liman amana bi wa lam yarani." Tau engkae mateppe lao ria, na de manangka-nangka naitaka. Jadi basana maneng na idi e, tennia toki sahabatna, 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 sahabatna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Naekia magaki, mateppeki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada suroi, mateppeki lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini adalah keimanan yang sangat luar biasa. Makkeda magi, de to nengka ita Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namateppeki lao ri alena. Magana Abu Jahal, manessa-nessa naita turung wahyue, naita mukjizatna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, na de namelo mateppe lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amurena, de namelo mateppe. Apa iyatu iyarampekko lalengnge seperti Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Talib, keluargana maneng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka-mereka semua ini luar biasa, termasuk Abu Lahab menyaksikan bagaimana Rasulullah menerima wahyu, bagaimana Rasulullah dikuatkan oleh mukjizat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ternyata de namelo mateppe ri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sementara idi, alhamdulillah, de to nengka diitai, apalagi siruntu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ternyata mateppeki lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi, kita ini adalah orang yang paling beruntung dan insya Allah akan mendapatkan syafaat dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, aga ero natiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya kira ini yang terakhir saya mau sampaikan. Aga natiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya mau lihat adalah dari segi hukum, engka natiwi Nabitta. Iyaro Nabitta, karena insya Allah tentang rampe-rampena, decengenna Nabitta, nennia ampe kedona Nabitta, itu nabicarani gurutta maneng. Saya akan fokus melihat aga hukum natiwi Nabitta lao ri maneng umma'na. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wettunna napagguru massempajang sahabatna, iyaro sahaba'e riolo akko massempajangngi, maderri maccarita muto sibawa-sibawanna. Pura mattakabbere, Allahu Akbar. Magaga tu pangelleko pasae. Mega muga pangellimmu iko. Allah Muhammad, tare massempajang muto, yang penting massempajang, tare mappakoro. Maccerita dalam sempajang. Makanya sebenarnya iyaro anak-anakku semua, akko kumuki masigi massempajang, tare marukka massempajang, yang penting massempajang mui. Nah, sedangkan sahabatna Nabitta riolo tu mappakoro tu nanapa magguru massempajang. Tapi ini bukan berarti anjuran untuk ribut ya. Yaki makkeda gurutta, de to magaga marukka ki, taruki marukka massempajang sibici-bici aga. Anapa kapale makkeda maga falang furi mulanguri dan lain sebagainya. Dalamna fikihie silappa bawang adatta musu bicara tau lino, mallapaleng lettere mappakoronaro, makkeda magai ko masolangi sempajangnge, rusak sempajangnge, harus diulang. Sahabatna Nabitta riolo makkoro maccarita-carita. Iya mani napaja turun mani ayae. Engka ayat rampe dalam surah Al-Baqarah. Coba anak-anakku penghafal ya, bisa dibenarkan kalau saya salah ya. Hafizu 'ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Wa qumu lillahi qanitin. Berdirilah untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala salat qanitin, dalam keadaan khusyuk, aja mabbicara, tunrukko mite onrong asujukemmu. Setelah turun ayat ini, maka Nabi mengatakan kepada sahabatnya, "Kunna nukallimu fis shalah wa nuhina." Riolo mabbicara-bicaraki ri lalenna sempajangnge, al-an nuhina, makkokkoe nacceni Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mabbicara ri lalenna sempajangnge. Itulah yang dibawa oleh Nabi. Wettunna Nabitta riolo, lettosi massempajang, pura massempajang, cengeng mira langi, Allahu Akbar. Siapa aja cengeng langi? Magi na tulu cengeng mira Nabitta ri langi e? Nasaba milloi Nabitta, "E Fuang, aja nakasi umangngolo massempajang lao Baitul Maqdis. Akka weddingngi pangngoloka faimeng lao ri angngolonna ambokku, neneku, iyanaritu fangngulutta Ibrahim nennia Ismail." Nasaba fangngulutta Ibrahim dan Ismail adalah kiblatnya memang adalah Ka'bah. Iyanaro napucinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam millau doang ri Fuang Allah Ta'ala sarekkoammengngi narekko massempajangngi, aja'na namangngolo lao Baitul Maqdis sama iyelle-kelle ko Yahudi, makkeda, "Iye iko Muhammad, muasengngi limu suro paccappureng, engka risalamu, engka kitta'mu, tapi ko mangngoloko, akiblatamu tu angngoloi." Gangkanna millau Nabitta, "E Fuang, paleppe kasi kiblatku, engka ammo, de ammo ka mangngolo femu lao ri kiblatna neneku Ibrahim sibawa Ismail." Mattengngangi Nabitta dalam sejarah itu, mattengngangi Nabitta massempajang, engka makkeda sempajang loro, engka tu makkeda sempajang asara, Allahu Akbar, duang rakang sempajanna Nabitta, turungngi aya'e dalam surah Al-Baqarah, "Fawalli wajhaka syatral masjidil haram." E Muhammad, pangngoloi rupammu lao ri Masjidil Haram. Waktu itu Nabi langsung memutar dirinya bersama orang yang ikut salat bersamanya dan menghadap ke Ka'bah. Mancaji toi hukum iyewe lao ri idi maneng menurut dalam fikih, makkeda seumpama tamaki seddi onrong atau ko bole atau tegi-tegi, jokka-jokkaki namassempajakki, ternyata angngolotta tania kibla iyangngoloi massempajang, tafa engka padakki makkeda tania kibla iyatu mangngolokkokiro, detona magaga ifakedo alewe, matengaki mangngolo mappakkoi ternyata tania kibla, tapi ternyata di sebelah sana ifakedo alewe mappakkoi, ibale ale massempajang, mangngolo lo kibla, tidak apa-apa. Seperti yang pernah terjadi pada zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, natarima iyewe aya'e. Jadi duang rakang sempajang lorona mangngolo Baitul Maqdis, duang rakang sempajanna mangngolo lao ri Ka'bae, dan setelahnya itu de'na nangka mangngolo Nabitta lao ri Baitul Maqdis, tapi selamanya menghadap ke kiblat, dan itulah yang menjadi syariat kepada kita sampai hari ini. Musti narekko massempajakki mangngoloki lao ri Ka'bae. Narampe aya'e paimeng. Makkeda riolo Nabitta, turungngi aya'e makkeda, "Walladzina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ilal hauli ghaira ikhraj." Iyaro makkunraie mate lakkainna, masa iddahnya adalah sitaung. Sitaung. Tapi ternyata wanita waktu itu mana tahan. Akko mate kasi lakkainna, de'na sala-salai kamara'na, de'na salai bolana, musti menututu ko bolana. Sitaung, de'na wedding mallakkai, de'na wedding ada kontak di dunia luar. De'na makkokkoe kira-kira engka na WA, engka na SMS, engka na Instagram dan sebagainya, menderita pada makkunrai kasi. De'na wedding messu-messu, de'to na wedding matterima apapun, tidak boleh. SMS dan lain sebagainya tidak boleh. Laki-laki yang mau sama juga tidak boleh, harus menunggu sampai 1 tahun, karena tidak boleh menikah wanita itu sampai 1 tahun. Puang Allah Ta'ala, salah satu hikmahnya magi Puang Allah Ta'ala panurung Akorangnge berangsur-angsur kurang lebih 23 tahun. Hikmahnya adalah supaya bisa ada perubahan. Naiti Puang Allah Ta'ala makkeda, "De' kasi naulle hambaku iyewe, atakku iyewe mattajeng gangka sitaung, kemudian bisa menikah kembali." Gangkanna turung aya'e, "والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا." Wanita yang ditinggal mati suaminya, masa iddahnya adalah 4 bulan 10 hari. Dari 300 hari lebih menjadi 100 mani 10 essona, 100 mani 30 essona. Itulah hikmahnya. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang membawa syariat agama ini, sarekkuammengngi aga, untuk memudahkan kita semua. Al-Quran diturunkan berangsur-angsur juga, apa gunanya? Litashili alal ummah, untuk memudahkan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya riolo sahaba'e massempajang mabo aga. Gangkanna baca, "Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa nahnu na'budu ma ta'budun. La a'budu ma ta'budun." Bahkan engka to de'na lettu bacana, "Wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna." Cecappu. Magi na cecappu? Nasaba maboi. Turun ayat, "Ya ayyuhalladzina amanu," wahai orang yang beriman, "la taqrabus salata wa antum sukara." Akko mabo mufu aja fa massempajang yolo, fura fa mabo. Dulu seperti itu. Gangkanna melihat situasi seperti itu, Nabi sudah melihat dan Allah sudah melihat bahwa umatna Muhammad mappammulai makessing teppe'na iyewe. Kemudian turunlah surah Al-An'am, surah Al-Maidah. "Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan fajtanibu." Sininna mateppe'e, al-khamru khamar, inung-inung mappewaju, judi, berhala, dan lain sebagainya sudah diharamkan. Itu adalah najis. Fajtanibuhu, tinggalkan sekarang, tidak boleh lagi ada yang melakukannya. Iya riolo Puang Allah Ta'ala naita-ita mo sahabatna Muhammad pegau ero, de' magaga. Setelah kuat imannya mereka semua dan sudah mulai berhenti, maka turunlah ayat, de'na nawedding mupegau. Inilah sesungguhnya juga cara pendidikan kita di Indonesia. Makkeda, memang step by step, tacedde-tacedde, untuk memberikan kesadaran itu tidak mungkin serta-merta. Kita sebagai guru, kita sebagai pendidik, apalagi di pondok pesantren dan lain sebagainya, kita harus sabar mendidik anaknya orang. De' memenna tu natappa silalona sesuai dengan keinginan kita, makkeda tappa malango bacana fakkafalae, tappa maca anak gurutta, tidak mungkin. Apa benengi makkumu itu na magampang ladde mancaji guru tauwe. Di situlah keistimewaan seorang guru, narekko sia faja fagguru anakna tauwe, tau bongo na mancaji tau macca. Tau de' nappahang gangkanna mappahang. Tau de' gaga fikihna gangkanna macca mafikih. Tau de' gaga tafsirna gangkanna macca mattafsere. Tau de' gaga hafalana gangkanna macca makkafala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pada hal yang lain. Engka sahabat makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, de' kasi gaga hafalakku iya." Makkeda surona Puang Allah Ta'ala, "Namau Al-Fatihah de' muhafalai?" Makkeda, "Eh, surona Puang Allah, namau Al-Fatihah de' to wafalai. De' sise-sise gaga ayat muhafala?" Makkeda, "Eh, de', surona Puang Allah, de' sise gaga. Magana kasi massempajang na de' gaga hafalakku." Makkutana si Nabitta makkeda, "De' sise gaga, namo silappa ayat?" Engka, "De' gaga, surona Puang Allah Ta'ala, wafala." Makkeda Nabitta, "Baca bawanni subhanallah. Yang penting tette'ko massempajang." Fura ko mattakabbere Allahu Akbar, iyananu pakkoling-koling subhanallah, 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 subhanallah. Ero ko de' wisseng bacana, iyanaro subhanallah baca. Passelle Fatihamu, iya tonaro. Passelle pangupunu, iya tonaro. Sujudmu, tahiyamu, iya tonaro mubaca. Itu cara Nabi mendidik sahabatnya dulu. Akko de'fa ga mupahang, iya tona tu mupahangnge. Yang penting fegau muyolo, assempajako. Lalu kemudian setelah itu sahabat sudah mulai cerdas dan sudah mulai pintar, maka mereka sudah bisa melakukannya sendiri. Engka to sahabat tungke-tungke mappanguppui kul huwallah napangumpureng ri rekang madua. Gangkanna ero imangnge ro ilafo rekko Nabitta, nasaba ero imangnge ko sedde kampong. Ilafo rekko jamaana lao ri Nabitta, "Eh, surona Puang Allah Taala, ero kasi imatta idi ko kampongnge." Manengka jero tulu kul huwallah, kul huwallah tuttu naseng napangumpureng rakang madua. Samanna de' managaga ayat laingnge. Gangkani yoli mangolo ro denre sahabae. Engkalinga kareba, iko garekko mappanguppuko rakang madua, kul huwallah tuttu mappangumpureng. Makkeda ro sahabae, "Memeng, eh, surona Puang Allah Taala, iya tuttu miro pangumpureng. De' gaga afala mulengngi?" Makkeda, "Wafala Akorangnge, eh, surona Puang Allah Taala." Magi file na rakang madua, tungke-tungke rakang madua musti. Massempajang subuh rakang madua musti kulhu. Mangaribi rakaat kedua, pasti kulhu napangumpureng. Isya rakaat kedua, kulhu si napangumpureng. De' gaga afala mulengngi? Makkeda, "Wafala Akorangnge, surona Puang Allah Taala." Magi fale? Makkeda sahabae, "Ufoji ladde kulhu, eh, surona Puang Allah Taala. Ufoji ladde kasi kulhu." Makkeda Nabitta, "Hubbuka iyyaha yudkhilukal jannah." Pappojimmu lao ri kul huwallahu ahad pattamako suruga. Makanya kalau ada orang yang membid'ahkan, membiasakan surah Yasin, surah Al-Kahfi dalam setiap malam Jumat, makkeda bid'ai narekko ipattentui makkeda surah iyemi ibaca ri wenni iyewe, bid'ah asenna ko mappakkuero, parellu suro baca denre ero haddese ero napoe, narampe Nabitta ro, narampe sahabat ero makkeda engka sahabat pappojinna ri qul huwallahu ahad itu turu napangumpureng mattau-taungeng. De tona magaga tu narekko ifoji mitohe surah Yasin, Bu. Ifoji mitohe surah Al-Kahfi tungku-tungku wenni Juma ibaca. Iya tono ro tafakkoling-koling. Akko de to lebbe baca maneng Akorangnge, naengka surah-surah tertentu tafala atau iyaro tafoji baca. Iya tono ro. Akko itu mero tafoji, insya Allah. Paraki denre sahabae makkeda ero pangufune tutturo pangumpureng. Iganti-ganti ko Nabitta makkeda, "Hubbuka iyyaha yudkhilukal jannah." Pappojimmu lao ri iyaro surah ero pattamako suruga. Jamaah dimuliakan Allah. Seddi sahabat massempajangi. Sempajang subuh. Purana massempajang subuh sibawa Nabitta, tottongi pemeng massempajang. Purana mabbere selleng yolli ko Nabitta makkeda, "Iyatu sempajang subuh e duanrakammi, tennia patanrakang." Makkeda sahabat e, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, iyaronna sempajakku puraku massempajang subuh, tennia sempajang subuh fegau, sempajang sunna subuh." Makkeda, "Maga fale mufogau'i munrinna sempajang subuh e?" Makkeda sahabat e, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala kasi, terlambat kaya onna tama masigi e, napaka tama masigi e kamani Bilal." De nakasi usempa massempajang sunna subuh e, wase makkeda Nabitta, "Rakaatal fajri khairum minad dunya wa ma fiha." Duanrakang yolona sempajang subuh e lebbi makessing na lino lolo lise. Makanya, surona Puang Allah Ta'ala, usellewi sempajang sunnakku yolona sempajang subuh e, munrinna mani sempajang subuh e pasilennerengngi. Macawa-cawa Nabitta, nacampa-campa sahabatna, de namacai Nabitta. Apa bennengngi fada idi, makkeda de nareareka anak guru ye. Makkeda magi, furi fo makkeda, "La salata ba'dal asri, la salata ba'da subuh," de gaga sempajang sunna munrinna assarae sibawa sempajang subuh e, menangko mufogau iko. Bennengngi idi, pasti icalla-calla cedde anak guru e, fa makurang ajarai. Laingngi fudangnge lettu nafigau. Tapi itanai secara logis ko Nabitta, kada magi mufigau iro. Nah, itu sempajang subuh dua rakang, maka patang rakang iko. Alasanna saba tannia itu sempajang subuh ke suro Puang Allah Ta'ala. Naekia sempajang sunna subuh uselle kasi munrinna sempajang subuh nasaba mage terlambakka. Inilah kemudian dikenal dalam hukum fikih, termasuk dalam kitab Subulus Salam, syarah dari kitab Bulughul Maram, dikatakan di situ makkeda, de namagaga. Iya idi fuesangi massempajang sunna iyolona subue, fuesangi massempajang sunna iyolona sempajang assara'e, narekko terlambakki, de nasempai pasilennereng nattama assara'e, nattama subue, akkofi munrinna sempajang assara'e, akkofi munrinna sempajang subue, ipasilennerengngi. Aja mua tamecai narekko engka macawa, makkeda tanranna nappa sadara. Manengka massempajang sunna munrinna subue, na de'gaga sempajang sunna. Manengka massempajang sunna munrinna assara'e, na de'gaga sempajang sunna. Akko engka alasanna tauwe, selama engka alasang wedding ifigau. Aga alasanna sahabat denre ro? Nasaba terlambai, padahal anu nafibiasang pegau iro. Nappanna terlambat kasi gangkanna caladde alabekeng, nafegaui, nasellewi imunrinna sempajang subue. Makanya sallina makkeda, "Usalli sunnatas subhi rak'ataini qadaan lillahi ta'ala." Tanniana adaang, qadaan, passelle karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi Bapak dan Ibu, seddi wettu matu terlambaki massempajang sunna subuh idi, tamaki masigi'e. De totu namagaga tappa tottoki furana mabbere selleng imangnge, tottoki massempajang sunna munrinna subuh, de magaga. Sempajang passulle asenna, insyaallah de magaga. Begitulah yang dikatakan dalam kitab Subulus Salam, syarah dari kitab Bulughul Maram. Hadis terakhir yang saya mau ceritakan, Pak Maula Lumpuni ini, Pak. Seddi mupa sahaba massempajangi. Terlambai dena mabbere jama alena. Purana mabbere selleng, najokkai Nabitta ko masigie, tuda-tuda Nabitta, "Assalamualaika ya Rasulullah." Makkeda Nabitta, "Waalaikumsalam warahmatullah. Irji fasalli fa innaka lam tusalli." Reweko memang massempajang nasaba defa mufura massempajang. Makkeda ro sahabae, "Eh, surona Puang Allah, silaloku pura mabbere selleng." Makkeda Nabitta, "Irji fasalli fa innaka lam tusalli." Assempajangko paimeng, defa mufura massempajang. Dalam riwayat itu, wekka tellu nasuro sahabae moling sempajanna. Nappa engka silo mabbere selleng ko Nabitta, makkedai, "Defa fura massempajang." Makkeda Nabitta, makkeda ro sahabae, sahabae tella Khallad bin Rafi. Inilah yang dikenal, akko sappaki kita haddese, asal isappa ro makkeda, "Al-musi'u fi salatihi," tau sala-salangngi sempajanna, pasti yang muncul adalah nama Khallad bin Rafi. Iyaro Khallad bin Rafi terkenal di kalangan sahabat orang yang pernah ditegur oleh Nabi, wekka tellu sala-sala sempajanna, isuro moling ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Dan juga dikenal sampai sekarang ulama-ulama fikih, ulama-ulama hadis, narekko mabbere contoh pasti yang dikira contoh adalah Khallad bin Rafi, terkenal. Gangkanna makkeda, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, pagguru nafale fekkogi carana massempajang makanja." Makkeda Nabitta, "Iza qumta fakabbir," narekko tottonno mallempu naso, attakabbereno, "Allahu Akbar. Summa iqra ma tayassara minal Qur'an." Purako mattakabbere, bacani malemma ri sesemu pole akorangnge. Al-Fatihah. Pura mabbaca Fatihah, mappangumpu ko nakumussengi mappangumpu. Furero, summarka hatta tarka'u hatta tatma'innu raki'an. Nappa makkeda Nabitta, akko furako naseng mabbaca Fatihah, mabbaca pangumpu, roko'no, massau-sauko roko, aja maccidda-cidda. Attenna-tennako. Aja nasilalomu roko. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Iya moto sami Allahu liman hamidah, iya moto akbar nonno suju. Mohon maaf. Iyaro ko Sengkang, engka masigi aja urampe ro masigi ro, na kira-kira ko engko de na mappakororo, ke Belawa. Iyaro ko Sengkang, wattu engka ero de wappassempajang ero wennie akko Masjid Agung nasaba engka anak-anak disuro selleka mappattarawe. Wattungka musu mappatroli mita maneng masigie. Engka seddi masigi uleppangi ro. Mappakkoro batena massempajang tarawe. Iya moto sami Allahu liman hamidana mancaji Allahu Akbar nonno roko sujud. 20 apa rakaat? Ini termasuk pada sempajanna khala bennengnge engka Nabitta tumufi Nabitta nasuro makkeda attarawe ko faimeng. Makkeda magai, de gaga sau-saunna, de gaga tuma'ninana. Tuma'nina dalam salat adalah termasuk rukun. Salah satu rukun dalam salat kita tinggalkan, maka salat itu harus diulang, tidak sah. Makanya, iyaro ko to massempajang, musti perhatikan maneng iro lappa-lappana roko'ta, lappa-lappana ittidaletta, pas-pas ji benta to pendetata fagguruki makkeda, akko roko'ki baca wikka tellu subhana rabbiyal azim, pas-pas tu tuma'ninae ko tellu wikka tellu ibaca. Akko engka imang, mitta-ittai nabaca, mitta-ittai roko'na, de to namagaga lebbi wikka tellu ibaca subhana rabbiyal azim. Namo wikka 10 aga ibaca pakkuli-kuli de magaga. Kemudian i'tidaleng, pas-pas Rabbana lakal hamdu lettu ibaca, lettu capada sami Allahu liman hamid ibaca Rabbana lakal hamdu sampai di ujungnya, minimal Rabbana lakal hamdu ibaca pulang-pulang, de to mabbala, nappa to sujud itu pas-pas tuma'ninanya. Nasaba uppanna-uppanna degaga tuma'nina dalam salat, degaga sau-saunna dalam setiap gerakan salat itu, maka pasti tidak sah salatnya. Inilah yang kemudian Khallad bin Rafi isuroi katellu molingi sempajanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paling terakhir, Nabitta sallallahu alaihi wasallam massempajang loroi, engka to riwaya makkeda massempajang assarai, engka to riwaya makkeda massempajang issai. Purana massempajang Nabitta, messu'ni saliweng. Makkutana sahaba'e, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala, iyaro sempajanna Nabitta makkassare'gi yarega tamam?" Makkeda, "Magi?" Makkeda, "Nappatta naseng isuro Puang Allah Ta'ala, de to to mallaleng naseng nappatta naseng massempajang loro duanrakang." Iya biasa narekko de to to musafir, musti patanrakang napasilennereng Nabitta, nappatta naseng massempajang duanrakang, jaki engkaro ayat turung, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala," atau fikkogi, "Eh, surona Puang Allah Ta'ala." Makkeda Nabitta, natanai sahaba laing makkeda, "Manessa garo makkeda duanrakang tongngi sempajang loroku?" Makkeda sahaba laingnge, "Manessa, eh, surona Puang Allah Ta'ala." Gangkanna lesu muttama Nabitta sempajangnge, onro sempajanna natambai duanrakang sempajang lorona. Ini menjadi hukum kepada kita juga. Makkedae, iro fale narekko yallufaiwi jumlana rakanna sempajangnge, tappa itambai mani bawang. Dena ifammulai faiwi makkeda pammulanna lettu patanrakang. Nekia tappa isambungi mani. Nekia makkeda faffikkita fole tu fanrete makkeda, iya narekko mega na bicara lino maddioloiwi parelle'i, berarti musti yolini sempajangnge mappula pammulanna. Akko de tofa gaga bicara lino, maka itulah yang langsung bisa disambung saja. Narekko furani sigalecce aga, furani mabbicara lino, furani sipaddicawa, maka itu sudah tidak sah lagi, harus diulang salatnya. Puraka baru-baru yewe massempajang mangaribika. Nappai duanrakang sempajang mangaribikku mabbere sellenna. Kalau tidak salah awal bulan ini. Jadi tappa pallumayan-lumayan sedding. Lebih na 10 taung mancaji imang ke Masjid Agung. Jadi kira-kira ro wedding mitoni kapang mega kesalahan. Mega naga urusan. Gangkanna wettero takkalufaka. Nappai duanrakang mabbere sellenna. Gangkanna makkedai makmungnge, "Subhanallah." Saya langsung berdiri untuk menyempurnakan, mengambil lagi satu rakaat. Engka makkutana furani ro makkeda, "Pu Imang, magi naseng Tappa tasambungimi iyaro sempajangnge itambai sirakang. Mustinna naseng ifammulai faimeng mappammula raka pammula lettu tellung raka mangaribi. Nasaba purani ipaccappu sempajangnge, purani itutu sempajangnge bere selleng. Ero de dallelena ro, irampeng ero makkeda. Akko mappakkuero, sedangkan puranimi massikkiri Nabitta, loni messu, messu'ni ko saliweng masigi, nattama langsung sambungi duang raka pole sempajang loroe, lebbipi narekko de mitopa saliweng ronge. Sebaliknya, sekitar 4 tahun yang lalu, mappasempajang assaraka, takkalupasika, wallufai mattahiya pammulang, matterru-terrumi Allahu Akbar. Wae, marukkani makmungnge. Nasaba iyaro kasi iya de ulle sufai mettudang. De ulle sufai mettudang mattahiya. Engka na makmum passaka, "Subhanallah." Loppo pasorana. Engka tonaro kasi maccoe matterru menre, engka to makkeda, "Subhanallah." Napassaka lettudang. Tapi iya kang upahang ri lalenna bicaranna fikih makkeda iyaro imangnge narekko mallempu'ni menre alekke'na tettong, tattambani tu rakaanna narekko nrewe paimeng tudang. Berarti narekko itambai rakaanna, berarti itambai gerakangnge, berarti de'to nasa sempajangnge. Makanya dalam kondisi seperti ini, iya upatteruni tettoka de urewe paimeng mattahiya. Fura maniro, fura mana utambai duang rakang mattahiya, sebelum mattahiya sujud tilawah. Marukkasi, sujud sahwi. Marukkasi makmungnge. Nasaba engka elo sujud sahwi, engka to de napahang ritellai sujud sahwi. Setelah itu saya berdiri menjelaskan, makkadaka, iyatu setengah-tengenna, iyatu tahiyae, tahiya pammulangnge ri lalenna sempajang lebbie duang rakang, Sunnah ab'ad asenna menurut Pangulutta Syafi'i. Sunnat ab'ad, tannia tu rokong ero tahiyat pammulangnge. Na iyakiya narekko itettangi ero tahiyat pammulangnge, isellei matu narekko to melo mabbere selleng nasaba sujud sahwi, sujud takkalufa asenna. Itulah yang menutupi kekurangan kita tadi. Nasaba de to mattahiya. Engka hikmana, makkeda masya jamaah, "We, ternyata pale makkoro pale carana. Narekko yallufai mattahiya, namo massempajang lutungke ki ustaz, maka namo." Asal tallufai mattahiya, namallempu ni menre alekketta, aja natettuda paimeng mattahiya nasaba tattambani tu garakanna sempajangnge. Tapaterruni. Termasuk tero tahun 2015 yang lalu, Ramadan, kebetulan ero Ramalang ero subuh Juma'i, engka paccarama subuh, liwe' ittana maccarama. Ba, panjang sekali ceramah subuhnya. Gangkanna samanna meloni mompo matanna essoe napapaja maccarama. Na subuh Juma'i, if biasanya ke Masjid Agung sujud tilawah. De sujud tilawah wettu ero. De sujud tilawah, makkadaka, ako massujud tilawaka paling sedikit 15 menit. Bae, menreni matanna essoe. Gangkanna kocar-kacir iyaro bicaranna jamaah e makkeda, "Nappata itta-ittata naseng massempajang ke Masjid Agung, nappana naseng de to massujud tilawah." Iya mani naseng sisengnge we. Kebetulan tero alena kasi anre gurutta Profesor Rafi Yunus Maratang, engka mutoi maccue. Makkeda siwalinna ro, makkeda, "Fung, nallufeka fa Fu Imang sujud tilawah?" Newaka gurutta makkeda, "Nattungka. Nattungka." Purana ero nollika anre gurutta. Makkeda naseng Pung Aji, naseng muallufai naseng sujud tilawah, mabbaca surah saja, na makkadaka, "De wallufai, Fung." Makkeda me, "De wattungka to?" Makkeda, "Wattungka, Fung." Makkeda, "Magai?" "Mapajanni." Makkeda gurutta, "Cocok." Gangkanna ero inoko, ero maccarama subuh ero. Inoko ko gurutta makkeda, "Ita-ita ko naseng wettu, namo tannia subuh Jumat naseng taliwe-liwe metto ittamu naseng maccarama." Mamuttui. Nah, ini saya informasikan bahwa sesungguhnya iyaro sujud tilawah ri subuh Jumat, ri subuh Jumat tennia. Mohon maaf, saya mau jelaskan. Tennia sunna sujud tilawah ri subuh Jumat. Yang sunat adalah membaca surah As-Sajadah dan surah Al-Insan, hal ata alal insan. Iyaro dua surah nasunnakan Nabitta ibaca ri subuh Jumat. Kebetulan mi ri lalenna surah As-Sajadah engka ayat sajadah. Iratte bacai, gangkana tu sujud tilawana. Iyala manenni sunnae, nasaba sunna memang mua. Cuma bukan itu yang disunatkan pada subuh Jumat. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u fi subhil jum'ati surat As-Sajadah wa hal ata 'alal insan. Nah, haddese'e riwayat Bukhari dan Muslim makkeda, iya surona Puang Allah Ta'ala riolo nafubiasangi ero napannennungeng pasilennerengngi baca surah As-Sajadah. De nakkeda sujud tilawah. Nake baca surah As-Sajadah nennia hal ata 'alal insani gangka cappa'na ri subuh Jumat. Oleh karena itu, tania tu iyaro ilellung sujud tilawana, naekia abbacana dua surah. Kebetulan tomiha dalam surah Sajadah ada ayat sajadah, maccituni yala sunna'na ero nasaba sunna memang mua. Jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan banyak hal-hal terkait dengan pelaksanaan ibadah kita yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat pelan-pelan mengajari umatnya, sangat pelan-pelan mengajari kita semua. Iya tona malemma e figau, narekko de sulle figau i aja sih. Tidak ada yang sulit dalam ajaran agama kita. Itulah pammase maloppo engkena tiwi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita peringati dalam peringatan Maulid pada malam ini. Saya kira inilah yang saya sampaikan kepada kita semua. Mudah-mudahan pabbarakkai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sebelum saya tutup, saya mohon kepada kita semua untuk membaca surah Al-Fatihah. Saya minta pertama kita peruntukkan kepada sininna pengurusunna Masjid Istiqamah yang telah meninggal dan juga sininna guru-gurunna nennia pengurusunna masjid, pesantretta Darul As'adiyah. Itu yang pertama, Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang kedua, seluruh jamaah dan seluruh pengurus As'adiyah dan juga guru-gurunya yang masih hidup sekarang kita kirimkan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.